Señora Leeflang ta tin un punto, kiko e punto ta? Señor Presidente, mi tin un voorstel van orde. Voorstel van orde, kiko e voorstel ta? Señor Presidente, mi ta lesa awe den AD, Antilliaans Dagblad, ku e konseho riba e konseshon di CPS ku nos solamente ta tin mag di tene ter inzage, ta integralmente den Antilliaans Dagblad. Mi ta konsiderá e ora ei ku nos komo representante di pueblo tin derecho di tin e konseho ei tambe. Mi ta proponé pa nos haña e konseho ei meskos ku Antilliaans Dagblad tine. Señora, e voorstel van orde no tin nada te maken ku e orde di e reunion aki ku ta lokual mi kaba di splika. Dus esei ta atrobe un mal uso di un voorstel van orde. Dus nos ta sigui ku e punto di agenda. E punto di agenda aki tin dos tanda. Esta e promé tanda tin binti minuut. Bo no tin palabra. Bo boka papia ora bo no tin palabra. E tin binti minuut den e promé tanda, dies minuut den e di dos tanda. Señor Pisas ta tin un kos ku Vraagpunten. Dank u, señor presidente. Señor presidente, señora Omar Eliflan. Kiko e punto ta, señor Pisas? Señora Omar Eliflan, prome ku e señor a kuminsá ku e agenda punto dos, a insumado señor presidente di kuné pa warda un rato. Eso no por. Esei ta reglamento di orde. Señor Pisas, m'a komprendé bo problema. Por sinta, por fabor, nos ta sigui ku e reunion manera e reunion a wòrdu. E kos aki ta verstoring van de orde. Laga mi bisa e kos aki ta bira un waarschuwing. Presidente, bo a duna mi palabra toch? No, no mas. Mi sa ta eens ku e señor aki, pero awe mi tin ku bisa ku e tin rason. E último akontesimentonan aki ta ta trese kuné ku nos mester a haña un votashon riba e voorstel van orde djawe meinta. Bèrgwensa kon bo ta manehá e sala aki, señor presidente. No por, no por. Anto tardi òf trempan bo ta bai, anto ta bin un presidente ku sí ta hasi su trabou manera mester ta. Anto awe si bo tin komentario den mi direkshon, bai schrijf in. Mi ke tende bo usa ningun komentario pasobra awor mi ta usando mi binti minütnan pa duna mi komentario. Tin interesá di tende presidente papia bèk den mi direkshon ora aki den nan regla ta wòrdu trapá. Mi ta verwagt di e dos damasnan aki ku awe nos ta haña klaridat. Damas na promé lugá, despues minister. Pasobra mi ta verwagt ku hende muhé ta funshoná en todo kaso di un forma hopi mas haltu ku hende hòmber. Awe atrobe nos ta weta un hende hòmber funshoná kompletamente robes pa kuida koalishon. Señor Presidente, pueblo sorry pero esaki ta e e e e e e locual ta sali na momento cu democracia den bo pais ta wordo trapa. Representantenan di pueblo cu ta haña palabra den un sala di parlamento ante un presidente cu no ta scoge un homber cu apenas trece voto ta bin trapa democracia den e pais aki. Señor Presidente, mi tin gana di dirigi palabra na abo awe, so bo tin gewoon e sala aki. Pa un circo. Pero pa respet pueblo mi ta haciele pero mi ta papiando cu bosnan no cu ne. Sorry mi ta wak awe tampoco. Koki ta un falta di respet den e sala aki anto mi ta spera cu ministernan awe ta Meneer Schotte bo no ta na palabra mas. Ke a pasa awo? E insultonan ta demasiado. Waarschuwing? No, no, no. Mi pregunta Esaki ta un ta waarschuwing, kiko meneer Schotte. motibu Bo ta. sigui papia, nos ta No, saka no, bo mi fechi pregunta ta sala. kiko e motibu ta. Ah, bo ke saka mi? Mi ta bai, mi ta bai Saka mi, splika. saka mi. Manda yama polis saka mi. Pasobra mi ta hasiendo mi trabou. Nos ta schors e Nos ta bai reunion. Brionplein, bo Mi tende? ta schors e Ke reunion. esaki ta? No, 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 no. Splika mi e motibu pa tapa mi tape. Splika mi. Señor Schotte, bo por cera Bo bo ke yama microfoon? polis? Bo ta Yama bai, polis. señor No, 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 Schotte, no. bo ta bai Splika mi cera bo kiko ta e microfoon. motibu pa tapa Mi mi ta bai mic. splika e motibunan. Rustig, bo Mi paga bo tin microfoon. palabra pa mi papia, anto atende mi punto. M'a kita bo palabra, bo no tin palabra mas. No, mi ta papiando ke Dubai si. Nos a schors e reunion, mi ke pa señor Schotte sali fe dje sala. Si e no sali fe dje sala, Kiko ta e motibu, nos ta señor lag'e Franco? verwijderen. Pasobra bo gusta e bèrdatnan ku ta wòrdu bisá den bo direkshon?